Swastiastu, kembali ke channel tiang, Yoga Parahyangan. Mangkin titiang jagi manus utawi masiram ring empelan, pasiraman empelan yang berada di Pondokan Samruta. Ayo ikuti channel tiang. Tiang sampai niki, guys. Tiang sudah sampai ring empelan, Pak, itu air jernih, semeton.